Iyana agaga tama ko watakkalewe kal eppa. Tubu kassara pole okko tanae. Nomoro dua nyawa. Nappasa mallau lisue sabbinna. Nomoro tellu ruh. Kemudian yang keempat rahasia. Yasengnge rahasia Nurun Muhammad. Iyanatu ambo'na ruwe. Yako makkedaki ambo'na ruwe asenna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sukkuruki maraja lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba apanginrengeng nennia pakkamase simata. Engka dua agaga ri lalenna agamata jara siruntu. Nomoro siddi hidayah, yang kedua taufik. Sisala. Iyako makkedai hidayah berarti petunjuk. Iyako makkedai taufik berarti tuntunan. Makanya ko maccaramai tauwe biasa ko natutu itu makkeda wabillahi taufik wal hidayah. De nengka nakkeda wabillahil hidayah wat taufik. Tette toli laiyolo wabillahi taufik nappa wal hidayah. Aga bedana? Iyako hidayah, pada ko makkutanaka makkeda kenroi masiaga aga senna iya? Baitur Rahman. Pada ko makkutanaka makkeda kenroi iyaro masigi Baitur Rahman. Makkeda tauwe atterruki sekitar seko kiloe engka ko tu sebelah kanang pas pinggir jalan poros. Itu adalah hidayah. Tapi iyako makkedaka, kenro iyaro masigi Baitur Rahman, makkeda ome la uantaraki lokoro. Itu adalah taufik. Itu bedanya. Jadi iyako makkedai hidayah petunjuk. Tapi iyako makkedai taufik, tau laituntun langsung deni salai. Kenri monro kuncinna iye. Jarang tau de napalai paddoangenna tama masigi'e. Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Tapi mega tau takkalupa de nabaca ko tama masigi'e. Hidayah sudah menghafal doanya, tapi taufik dia lupa kalau dia masuk masjid. Karena tidak diberikan taufik. Iyanatu ampai de naiya manenna tauwe di bolae teppe'na bettuangenna engkae paringngerra yalengngi nulle pasilennereng yasengnge pakkasiwiang. Jadi aja takkada engka tu tau makkada de wassempajang nasaba dega hidayah, itu keliru. Engka hidayah yalengngi demi nalai. Beda. Jadi engka hidayah yalengngi tapi de nalai. Pada narekko engka tamu yakkibuarengngi wae pella. Engka te yakkibuarengngi tapi de ninungngi. Nah. Jadi matu itu ko sori monri tau de'e nassempajang, istilah bicara ogina depiga pappakedona. Itu biasa istilahnya makkoro. Dan itulah istilah yang keliru. Nasaba degaga tau de naringngerra ko tamai wettue. Pasti engka polekku ilaleng. Nasaba wa nafakhtu fihi mir ruh, engka aga-aga de napancaji Puang Allah Ta'ala, napalette'ni. Jadi engka tu aga-aga ko watakkalewe, napatama Puang Allah Ta'ala, de napancajiwi, napalette'mi. Makkadami okki lalenna Korangnge, "Wa nafakhtu fihi mir ruh," dihembuskan. Iyako watakkale khalaqa, laiyakkibbua. Iyako ruh de, laiwerrummi natama. Jaji de niyakkibbua. Iyana agaga tama okko watakkalewe kal eppa, tubu kassara pole okko tanae. Nomoro dua nyawa, nappasa mallau lisue sabbinna. Nomoro tellu ruh. Kemudian yang keempat rahasia. Yasengnge rahasia Nurun Muhammad. Iyanatu ambo'na ruwe. Iyako makkadaki ambo'na ruwe asenna Ahmad. Makanya biasa tiya bere sellengi, "Assalamu alaika ya Aba Barruh." Niga iyaro? Nabitta namassu. Apa iyatu ambo'na watakkalewe iyanatu okkoe lino. Tapi ambo'na ruwe iyanatu Nuru Muhammad. Iya matotu yaseng rahasia. Okkiro monro. Nanti saya akan jelaskan sedikit demi sedikit supaya tapahangi. Saya tidak bahas syariat. Aja no bahas syariat, nasaba panitia minta untuk sedikit membahas hakikat. Tapi saya juga tidak bahas yang terlalu berat. Magai, makkeda gurutta, iyako anak manu, alengi benni. Iyako indo manu, alengi barelle. Apa iyako anak manu mole barelle, de tu nanrei. Nah, sebenarnya khatibun nasa ala qadri uqulihim. Pallebbangengngi paddissengeng ratta siddie tau sesuai kadar kemampuanna. Iyako tau nappa magguru agama, aja mupassai, calowoi jolo. Iyako tau makanja'na agamana, pattike'i aja natakkalupa. Iyako tau pura takkalupa, podangngi makkada matanre pakkamasena Puang Allah Ta'ala. Kamakomi tu. Jadi maddupa-dupa to ko agamae, makanya engka yaseng fikih dakwah, engka fikul ahkam. Jadi rewa ka pemeng. Jadi iya watakkale tubu kassara. Pole okko tanae. Iyana pole okkoe tanaewe eppa unsurna. Nomoro siddi wae. Nomoro dua api. Nomoro tellu anging. Nomoro eppa tanah. Makkeda mape de napita. Iya eppae sitongenna sigarui. Iyanatu mancaji watakkale. Pada ko engka makkunrai melli tello, melli toi tarigu, melli toi belubeng, nappa melli golla kessi, nappa nabalender, mancaji roti, tedde tellona. Makko matitu watakkalewe, empat unsur. Tapi iyako masussai tauwe mubba iya eppae. Iyako macai itae mapella alena, itu unsur api. Tapi iya nasitongenna eppae, iya matotu yonroi pole, iya matotu mancaji sempajang. Magi wakkada, sipa'na apie tettong, sipa'na angingnge roko, sipa'na tanae suju, sipa'na wae tudang. Iyako tettongngi makkeda alipu, iyako rokoi makkeda hurupu ha, ka modele'na to, alipu, ha, mim, dal, makkedai okina Ahmad, iya matotu Nuru Muhammad. Kasi sambung iya tu. Jadi iya tu watakkalewe siba rahasiae sempajang. Iya matotu yaseng rahasia Nuru Muhammad. Iyanatu nakkeda gurutta yasengnge tau sempajang. Makanya kongka tau de nassempajang, tania tau iya tu. Kan makkuamiro. Nasaba magai okko mettiro pole. Makanya iyatu sitongenna watakkalewe, Pak, itu sudah masuk lafaz. Tamani lafsiah. Saya pernah masuk belajar tasawuf lafsiah. Itu ndak lama karena pernah kena penyakit. Nakenna ka lasa jadi paja ka. Sebenarnya kepala kan mim, iya ulue mim, iya aroe ha, iya pinggul e mim, ajewe dal. Tulisannya itu Muhammad. Iya kalima itu alipu, lam pertama, lam madua hurufu ha, makkeda Allahu. Iya garisi'na lima angka Arab. Ini 18, ini 81. 18 tambah 81 itu 99. Itu asma Allah. Ditutup dengan lafzul jalalah. Makanya tu ampai makkeda iya konakka i tauwe, iya tu sipa melo napaddekke. Iyanatu nappunnai passempajangnge. Itu sebenarnya intinya. Tapi ini baru lafsiah, depa to tama ko hakiki. Makkeda magi na dua jari, laipatadang okko limae, nasillempu sibawa iya sebelah kiri. Karena inilah yang sebenarnya menjadi saksi. Makanya termasuk to tu sikkiri e, la ilaha illallah. Makanya engka tu tau biasa rate, maccio, la ilaha illallah. Itu dari pusar naik ke ubun-ubun, turun ke sini, baru ke kiri. Itu masuk ke lub. Itulah zikir yang tertancap. Sitongenna, tapi itu masuk di tarekat. De ubahas iyaro, malasa uluki matu. Iyami melo ubahas, makkeda inti sebenarnya segala ibadah, ko meloki bicarai, intinna siddimi, paringerrang. Sempajang, paringerrang. Sikkiri, paringerrang. Tapakkoro, paringerrang. Tapi lalenna paringerrangnge tabbage tellu. Engka mannawa-nawa. Eto? Engka tu tau massempajang makkeda, "Maka rejjing apa de nengka nirita Puang Allah Taala, pekko calana ingerrang na de nengka nirita, na de nakkeda agamae itai, makkedami ingerrang." Kega yaseng maringerrang? Narekko de na to maringerrang, iyanatu yaseng paringerrang. Itu intinya. Sederhanana mi, Pak. Iyako melo i lai kaji marejjing. Tapi iyako bahasa sederhana biasa upake, makkeda iyako de namu maringerrang, iyanatu yaseng paringerrang. Bettuangenna, iyako de muingerrangi sewwa-sewwae, pasti muingerrang puammu. Tapi iyako muingerrangi puammu, de gaga leangnge muingerrang. Cinampa mi iyatu. Tatesni gare. Iyako tingerrangi Puang Allah Taala, de namungkin tingerrang leangnge. Tapi iyako leangnge tingerrang, de namungkin tingerrang Puang Allah Taala. Iyanatu maknana, de nulle massiddi atae sibawa Puangnge. Tapi wedding sibawa. Itu intinya. Iyanatu ipake ko to massempajang, Pak. Okkui katabbere iyatu ipake. Teddeppi pannawa-nawa linoe, iyanatu yaseng tembus. Makanya makkadami tu haddesae, "Anta'budallah ka'annaka tarahu," kasiwiangiwi puammu, ri lalenna kasiwiammu, yakikko makkada muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mulle muyakini makkada muitai, "fa innahu yaraka," yaki bawanno makkada naitaka Puang Allah Taala. Ini jalan terakhir. Iyako to katabbere akkada banni, yaki banni, pada kongka kamera, naitaka Puang Allah Taala katabbere, naitaka roko, naitaka suju. Itu yang paling sederhana. Iyako iyanaro tapake magampang. Aja na takkada pekko carana nanawai, apa iyako tanawa-nawai itu tapabbentuk i Puangnge. Kapan mabbentuk i, maka itu sudah kemusyrikan. Iyanatu nakkada tau panrita, iyako lapaleng muingerrang, lapaleng musompa. Ka makkiro. Tapi de nappagguruangngi metodena. Sehingga maccio malasa ulu tauwe namo alena pusitto. Karena biasa bicara bola ronda mi napalette. Ini yang jadi masalah. Jadi makanya penting usampaikangi, paling sederhana ko to memang sempajang, pakanjaki bawang iyaro paringerrangnge, taingerrangi, yakini makkada ko de tulle pake iyaro tambusse, tapake bani makkada naitaka Puang Allah Taala. Ka makkiro, makkadami Nabitta, "Anta'budallaha ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." Iyanatu kaminang magampang. Iyako de mulle mitai puammu, yaki bano makkada naitaka. Selesai. Gitu. Jadi yaki makkada naitaka roko, naitaka suju, tacobani gare. Pada kongka tau, kongkai Puang Allah Taala makkada dia melihat saya ruku, melihat takbir, iyanatu kaminang makanja. Apa de to tu ga tau massempajang de nalesse paringerranna. Iya kongka tau makkada de nalesse paringerrakku ko iya massempajang, ko tau mainga de mateppa. Kecuali tau marenna mateppa ka. Engka makitu. Tidak mungkin sempurna nasaba mage engka yaseng sempajang sunna. Sholat sunat itulah yang menambal. Engkami tau maega paringerranna, engka tau makurang. Apa iyatu sempajang engka maneng gunana. Iyako paringerrang makanja berubah akhlakna. Iyako baca maega malampe mega palanna. Ka makomi tu, iyako garakanna sempurna madisi watakkalena. Ka iyami tu monro, komi tu monro. Ko padila, de to lari tamo ko syariat. Jaji iya nengka tau makanja paringerranna, yakingi berubah akhlakna. Iyako makkadaki maje pe passempajang yanu na maja sipa. Passempajang na tuli makalasi matoi. Mabbalu de na malempu, bacana mi tu makanja, de na makanja paringerranna. Apa iyako makanjai paringerranna ko massempajangngi, berubah tu akhlakna mancaji madeceng. Iyanatu makna inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Tapi iyako bacana malampe, appalanna maega. Apa tassidde hurupu 200 appalanna. Ko massempajang tettongngi, tapi iyako tudangngi sitengngami nalolongeng. Apa iyatu sempajang sunnae namo mampuki tettong wedding tokki tudang jamai. Mattaraweki, ko de tulu, ko makkedai matakko-takko ka seddi tettong, tudangi. Ko tarawe. Tapi makkedai Nabitta, appalanna sitengngami pole okko sempajang tettongnge. Iyami ko sempajang parellu mutlak harus berdiri ketika mampu. Ketika tidak mampu baru boleh duduk. Iya ko sempajang sunnah wedding tudang, namo mampu kita tong. Itu bedanya. Makanya itu sitongenna sunnah e, Pak, de namelo laisaingi. Apa engka maneng tu sahada wajib, salawat sunnah, haji wajib, umrah sunnah, sholat fardu yang wajib, sholat sunnah itu sunnah. Kan makko tu, puasa Ramadan wajib, puasa sunnah Senin Kamis. Jadi engka maneng tu turunanna, sekke e wajib, sunnana passidekka. Kan makkiro. Jadi, iya tu agamae, iya ko engka tau magala mappuasa, kan ramalammi wajib to, de namarigaga mappuasa Senin Kamis, ko magalaki. Iya ko de tullei, passidekkami tonroi magala. Iya ko sekke e ka wajib. Iya ko memelo mopi mabbere, passidekka iya senna. Apa iya sekke iyatoro sitaung atau setiap panen ko waramparang berupa tanaman. Kemudian, haji kan begitu, wajib, engka umrah sunnahnya. Sempajangnge makkoto. Jadi engka maneng turunanna, syahadae wajib, sunnahnya sholawat. Tapi tapahang ya, tellu aga-aga manessa lettu. Nomoro siddi sumbangeng, manessa engka gunana. Nomoro dua istighfar, manessa lettu ko Puangnge. Yang ketiga sholawat, manessa lettu. Iya ko iya tajama telluewe, de nalesse. Iya ko engka tau riya, bettuanganna kapujiang, nasalawat, tetap lettu. Orang riya kalau bersalawat tetap sampai. Begitu pula orang bersedekah, iya ko engka tau massidekka nasaba melo miasa tau sogi, tetap malolongeng barakka. Istilahna tetap engka kanja'na ko lino nalolongeng, okko pi esso ri monri na masessa. Tetap engka nalolongeng, iya ko esso ri monri elo bangi. Tapi boleh dia dapatkan ketika didoakan. Makanya Nabitta nasuro kada illau doangengngi tau massidekkae. Iya ko iyalekko aga-aga illau doakko. Terutama iya tu tau kasi-asie, Pak, itarima ladde paddoangenna. Makanya tu te ko isidekkaiwi isuroi millau doangengngi. Aja nakkeda bawang terima kasih, nappa makkeda sama-sama. Gitu. Tania paddoangeng ero. Bettuanganna terima kasih utarimai makessing. Makkedai sama-sama bettuanganna pada-padai mabbere tokka makessing. Iya tu idi Ogi makanja ladde bahasata, Pak. Macawe polokko bahasa Arab e. Apa bahasa Ogi e mi tu wedding ipake terjemahkangngi bahasa Arab e engka abena cedde. De to na sempurna, tapi macawe iya ko bahasa Indonesia siladdaki. Nah, iya tu ampai bicara Ogi luar biasa. Kita ni gare. Istilah tai di Ogi e maega ladde tu. Makanya tu tomatoatta riolo ko majjamai, pura massempajang najjama, engka bawai lokko arona, engka to taro kulunna to. Iya ko tasappai dalelena de tulle runtu'i. Jadi iya ko engka tau magguru agama nakitta'mi tuli nacukuki, napasala iya tu. Makkeda de gaga dalelena tu ko majjama ite natillo ko linrona siba natillo ko arona, de nengka nacontohkangngi Nabitta. De memeng to nengka. Magi pe nitillo ko linroe. Iya ko to majjama, to makkeda pura je tu rede coccoku nataro kere-kere mitako tapi waddampengino. Jampai natillo ko ulunna. Iya ko natillo ko arona makkeda pura tu sigaru-garu pappeneddikku mutaro, tapi waddampengino. Artinya, maafnya itu dia tarik ke kalbu atau ke kepala. Itu simbol. De tu gaga contoh pole ko Nabitta majjamae meto engka contona. Kan makkiro. Tapi kenapa ada tambahan? Itu masuk dalam tafaul asenna. Sennuangeng. Ko bicara agamana. Ko bicara Ogina sennuangeng, ko bicara agama tafaul. Kemudian, jadi iya tu okku ilalenna ibadae, rewa ka pemeng, makkeda tu okku ilalenna ibadae, engka dua tellu aga-aga memang parellu ipahang. Ko meloki sukku. Istilahnya, Pak, de tu nirulle sempurna tongangnge dalam beribadah. Yang jelasnya, ciddi ba kuncinna. Pannennungengngi decengnge, pannennungengngi. Akkuragaiwi nawedding ijama matterru-terru, apa iya ko tajama mui tu engka mui tajeng. Apa engka tu istilahna te makkeda, "Makkadaru tu mubella linromu, dega mulolongeng ko de muisseng ise'na sempajangnge." Makkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko engka nabellang, engka na makkadaro, engka na tu ilolongeng. Na makkiro. Kan engka tau makkeda, "Makkadaru tu mubella linromu, dega mulolongeng." Makkeda gurutta, "Tanniaga pe palolongeng ko engka nabellang." Engka tu ko engka daripada de, makkeda gurutta, "Itimbang makkapaena tenritimbang anu de." Bettuangenna ko engka mujama engka itajeng, ko dega mujama dega itajeng. Kan makkiro, makanya ko iya, Pak, sempajangi, Iya kanja'na makko to mabbere jama. Ko to mabbere jama, Pak, aga kanja'na? Nasaba itu akan dihisab berjamaah. Walaupun ada ulama yang berbeda. Engka alena tomatoatta e, nacarter onronna. To, nacarter onronna. Saya sebenarnya tadi mau duduk di situ. Kenapa? Itu tempat bukan sembarang. Makanya beliau tidak bergeser dari situ. Itu ndak sembarang orang seperti beliau. 100 masigi tonroi tama dalle ko tulle runtu'i. Dan dia tidak mau pindah itu karena kenapa? Itu tempatnya Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Itu yang orang tidak tahu. Kenapa Sayyidina Ali di situ? Ketika Nabi keluar dari pintu, itu langsung melihat mukanya Sayyidina Ali. Maka itulah tempatnya Sayyidina Ali yang tidak pernah dia tinggalkan. Maka apa yang beliau lakukan itu ada contohnya dari sahabat Nabi. Iya. Makanya memang dia tidak mau pindah di situ. Jadi hanya beberapa orang saya dapati, Pak Bu. Makanya itu tempat sebelah kanan, sebelah kananna imangnge, itulah tempat yang paling bagus. Magai, karena itu ashabul yamin namanya. Ashabul yamin itu didoakan oleh para malaikat. Ya ko memang bilang saf tauwe, Pak, yang paling pertama diperiksa itu di belakang imam ke kanan. Nanti ke kiri baru kedua. Iyatu ampai makkeda iyako saf paling pertama yang paling bagus, yang paling pertama dari saf pertama adalah sebelah kanan imam. Itu sebenarnya kuncinya. Cuma mega mi tau de napahang itu. Nah, makanya saya sengaja tadi duduk di situ karena menunggu beliau. Karena saya dikasih tahu tadi, makkeda engka tau monro iyatu Pak Ustaz, de namelo ko tonroi. Saya sengaja tunggu tidak bergeser. Karena kenapa? Itu tempatnya Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Dan itu beliau kalau bisa tempati sekian tahun, itu doanya bisa mustajabah di tempat itu. Walaupun ulama kita berbeda. Istilahnya begini. Engka dua tellu aga-aga tu mancaji kajian-kajian ulama dan itu hanya dipelajari dalam tasawuf. Termasuk imam sebenarnya, biasa tiap usampaikan, Pak Bu. Imam yang paling bagus itu jangan sholat sunat di masjid. Ya ko meloki mancaji imang, imang tongeng, aja tassempajang sunna ko masigi. Kenri pale, mesti di rumahnya Rasulullah dia sholat. Di mana rumahnya Nabi? Ini yang samping. Imam itu kalau masuk, dia jangan masuk lewat pintu besar. Dia masuk di pintu samping, kemudian tinggal di dalam. Pura pi kama tauwe nappa tama ko masigi. Selesai doa bersama, dia kembali masuk sholat sunat di situ. Tellu taummi napannennungeng imangnge, de nassempajang sunna ko masigi kecuali yang berjamaah, kayak tarwi, de namate iyatu imangnge ko de nasiruntu Nabitta. Iya to tu barakka'na. Dan banyak orang tidak tahu itu, Pak Bu. Magi imangnge niyattea lalo ko pintu loppoe, tidak haram, tidak makruh. Tapi iya ko engka imang, lalenna mi nola, de natassakka bacana. De natassakka bacana. Nasaba iyatu imangnge pada mato lampue, Pak. Iya ko 900 nawa okko MCB e, nabello 1000 wa ipatuo, pasti seppa iyatu. Imangnge ko yasei ilamunna makmunna, pasti lesse bacana. Tapi iya ko tannia lalenna makmungnge nola tama, lalenna mato nola tama, namo yase makmunna de to nulle tenre imanna. Iyatu ampai imam-imam di masjid besar itu tidak pernah kita lihat lewat pintu besar, selalu pintu samping. Nasaba jalurna memang tu iyaro. Itu ndak sembarang. Saya pernah mempelajari tasawuf imam itu hampir 2 tahun dan saya tidak khatam. Makanya tu imangnge, Pak Bu, namo tu onronna imangnge tania to masigi asenna, tapi itu adalah mihrab. Mihrab itu adalah tempat yang ada di dalam masjid dan hanya satu. Magi na imangnge isuro millau doa, tania makmungnge. Apa iya imangnge onronna tembusi sibawa arasa. Itu kan Al-Quran. "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria. Kullama dakhala 'alaiha Zakariyal mihrab wajada indaha rizqan. Qala ya Maryam anna laki haza? Qalat huwa min indillah. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Hunalika da'a Zakaria rabba qala rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Fanadathul malaikatu wa qaimun yusalli fil mihrab, annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas sholihin." Bayangkangngi, Pak, Tau degaga anakna, bainena paja macarepa, sudah ubanan tidak punya keturunan, tapi tamai massempajang okko mihrab e, okkiro tettong massempajang nillau doang, langsung turun malaika e podangi, makkada melo ku yale wija-wija roane. Bayangkan itu. Padahal istrinya sudah menopause. Makanya gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, narekko engka santrinna melo rewe na dega natampareng, aga napau? Puang, meka rewe tapi degaga diku. Aga napodangi? Tama kokko kamara'e nak muitai okko yawana angkanguluangnge. Karena di situ mihrabnya gurutta, dia bagi dua kamarnya. Iyanaro natari angkanguluang nonroi patadang uttuna massikkiri. Tama limanna nanakku yawana angkanguluangnge mala dui, padahal tidak pernah diisi. Pole kenroi, Maryam melakukan hal yang sama sehingga Allah menurunkan rezeki. Iya matotu napake tau panritae. Sehingga bisa datang rezeki tanpa dia taisi. Magai? Nasaba itu perintah agama. Cuma demi nakkibua idi. Makanya kokkui bolae takkibuai, okkui lalenna kamarata akkibuaki mihrab. Jadi sekitar 1 meter, komeki missengi loanna persis lubang kuburan. Itu luasnya mihrab, persis lubang kuburan. Genna nonroi ciddi tau massempajang. Nappani ditutup, de nawedding langsung ita. Iya ko meki massempajang okki ro tama. Aja tabbicara lino koro laleng, meki massikkiri okkoki ro tama, meki tapakkoro okkoki ro tama, meki iktikaf okkoki ro tama, meki mangaji okkoki ro tama. Aja tatama ko dega jenne'ta, aja tabbicara lino koro laleng. Tellu taummi tonroi, tembus ko millau dongi. Karena itu janji Al-Quran. Yo pui di okko bolae maderri ko deno ko sampinna kaderae to massempajang, lariki lokki olona kamara'e. Engka to ko kamara'e, lokki ko seddena gulukase. Engka to ko sedde gulukase, lariki lokko seddena kaderae. Magai? Tidak ada tempat pasti kita tempati untuk sujud di hadapan Allah. Padahal WC yakkibua mappulo juta, tapi tempat berdua-duaan dengan Allah kita tidak buat. Magai? Karena kita tidak paham hakikat penyembahan kepada Allah. Itu yang sering kita lupakan. Maka lo bolae, tapi degaga mihrab yakkibua. Saya diberitahu oleh gurutta Senur, iya ko makkibua ko mihrabna, alli ko kaci, kain kafan, satu bungkus, kemudian letakkan di bagian bawah, kemudian tada supaya dia tidak bergerak. Bikin wasiat, tempati sujud terus itu. Bikin wasiat, kalau saya meninggal, ambil kain kafan itu, itu yang kau bungkuskan kepada saya. Aga nasa gurutta, iya ko monroi mussuju iyatu kain kafan e nak massempajang, tuli engka jenne'mu mugessai, de naburu iyatu kain kafan e ko lai bukkura ko matu ko mate. Itu barakka'na ulama. Ini penting saya sampaikan karena inilah yang dipakai para ulama kita dulu. Sampai kain kafannya tidak kotor, itu sudah puluhan tahun. Engka dena masola kain kafanna sudah sampai 25 tahun. Itu karena kain kafan dari mihrab. Itu intinya sebenarnya, Bapak. Sederhana sekali itu. Dan itu Al-Quran. Cuma kadang ini de dipakai. Makkomiro, kenro-kenro massempajang. Ko benrinna kaderae, lokki olona lamarie, sampinna gulukase, ko engka nana maccule, lariki makkalicubu tama kamara'e. Tidak ada tempat khusus. Padahal tempat khusus itu diminta oleh Allah. Makanya Nabi Zakaria kan nalai nurena ka dega anakna. Pasa makko memang tau manangnge. Iya ko tau malang manang malai anana. Pak dega anakna. Nabi Zakaria kan pajani halanga benena, berhenti haid, sudah menopause. Malai anak makkunrai napiarai. Maryam na iyaro, belum cukup, belum balig. Anak dara-dara mopi nalai. Pas tinggal 3 tahun, hampir 3 tahun, nakibuarengngi onroang massempajang, itu dua anak tangga. Jimallangga dua, yaitu ampai sujadanna imangnge dua lapi. Dari situ dasarnya. Kenapa sajadah imam itu satu lapis biasa amblak, kemudian sajadah di atasnya. Itu dena weddingi leppi dua. Makanya masigi itu biasa nasaba ulama makibuai untuk tempat sajadah imam itu lewat warnana. Biasa warna coklat, biasa warna hitam, biasa warna putih. Anam keramik di situ biasa lain warnanya. Magai? Nasaba walli makkibua masigi. Karena mihrab itu tidak boleh bergerak. Tapi ya makkokkoe insinyur makkibua masigi pada-pada